Хоту сиргэ бэйэ дьыалатынан дьарыктаныы улахан барыһа аҕалбат эрээри, дьон туһа диэн саҕалаабыттар, салгыы үлэлииллэр-хамсыыллар. Муома оройуонун Улахан Чыстай нэһилиэгэр олохтоохтору килиэбинэн урбаанньыттар хааччыйаллар. Сиһилии кэлэр сюжетка. Кинилэртэн биирдэстэринэн Лаакамка чааһынай тэрилтэ буолар. Биһиги пекардар тиэстэ мэһийэ тиийэн үлэни-хамнаһы билсэбит. Манна бурдук аһын арааһын билэмнииллэр эбит. Пекарняҕытыгар килиэптин ордук тугу буһараҕытый? Отон выпечка, пирожки, торттар, коржиктар. Ону ол бырааһынньыкканан дуу или күн аайы? Отон мучной каждый день, торттары бырааһынньыктарга. Пекардар буһарбыт аһылыктара атыыга хамаҕатык барар диэн атыылаһааччылар үөрэ-көтө кэпсииллэр. Кинилэр выпечкалаахтар, иҥин араас ити тугу узкий буһараллар, булочка буһараллар, чебурек, пиццы, ити окорочканы иҥин ити туши гыналлар. Атылаһа наһаа минньиэс гына буһараллар. Ити курдук дьон туһа диэн ыарахаттартан толлубакка үлэлииллэр хоту сир урбаанньыттара. Кристина Кривошапкина, Саха телевидениетэ, Муома.